So ŋän bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ta̱a̱ kɛ com ni ti wi̱i̱ kɛnɛ i̱ da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Mi ruac kɛ ŋä kä kɛn ti diaal ti gɔaa ni bäny kä duɔ̱ɔ̱r kä social media kɛ run la wä na luny thi̱n. Tɛ ti tɔt go̱rɛ bä bäny piny. Com dän ɛmɛ ŋot ɛ still ruacɛ ni rɛy dhɔaar kä Lɔw Nuɛɛr. Bi com dä bɛ wä ga̱rä da̱ŋ rɛw. Freedom fighters. Ti nhɔk kɛ Nuääri kɛn kɛ lɔcdiɛn ga̱rä da̱ŋ rɛw ram mi ciek kɛ Dijaŋ kɛnɛ kɔn diaal. Kɔn diaal in Dijaŋ bi com ni ba wä kä yɛ tɛm mi go̱o̱rä ba lar yɛ la advice. As a nyimɔɔr mi duŋ tit. Kɛnɛ level a te yɛn thi̱n. Tɛm mi go̱o̱rä ba tiɛm yɛ. Bi ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn ba wä kä gat kɛl mi ci ruac dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County kä Piɛr Payam. Gat ɛmɔ cɛ ruac kä jɔwɛ ci ruac kɛ jɛ ŋän ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kä kɛnɛ la latdä ni ciaŋ kä social media. Ba tuɔɔk kɛ jɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet tëë ci lat ji̱n gat ɛmɔ. I think a ji̱n kuäär Payam kä dhɔr mi cɔal kɛ Pieri. Ka̱n ciötdu ka̱n a jiɛ ca puutdu. Ka̱n a ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ŋa̱c cɔal i̱di, but bi riet ku bikɛ ŋi̱i̱c yɔɔ. An mäni yɛn i̱ diaal tin kɔn tin cia video mɛ cia nɛn kä social media bä. Bia cu ŋa̱c ɛ ɣöö message inamɛ wɛɛk kä ji̱. Ma la no̱o̱ŋ nɛy ruac kɔn nɛy ti kɔn ti nän ɛmɔ. Mi tɛɛkɛ ram mi ci cieŋ tim kä yɛn gaat diaal kɔn ruac kä social media. Kä tɛɛkɛ riet mi go̱o̱r cop lɛɛr kä ɣöö jɛn dee cuɔ̱p. Dee wi̱cɛ bɛ pieth kä dee lat wi̱i̱ naath. La wä nɛy bä raar kɛ jɛ riet ɛmɔ kä jɛn bi nööŋ raar today. Jɔwɛ dan ɛ ci kuɛn ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Cɛ tekɛ nɛy ti la ji̱ a i̱ ɣöö rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ wanɛ. Ti ca kumɛ a ji̱ ca juɔc dɔɔr ɛ kɛn dhɔn mi cal kɛ Pieri. Tɛmɛ ka jɛ wei mɛ bakä mɛ duɔla duɔla ka jɛ wei. Ci ciöran ciɛ mɛn cɛ ram ɛ dan ɛ ci juɔc raar ɛ ciɛ ca juɔc raar. Ciɛ ci na juɔc raar. Ci riet mi gɔaa ciɛ ku lar ɛ riet ni ku diaal tëë kɔn ciɛ lar nɛ. Ci wee yɛn min ci tuɔɔk kä Walgak a ci tuɔɔk dhɔr mi cal kɛ Pieri. Bia kɛ bia ruacnɛ. Ma bakä yɛ mɛ yɛn ɛ ti diaal ti cuarɛ ni yɛ. Ɣöö ɣän ɛ ɣän bi cieŋ wi̱c ɛ ciek ɛ ŋueen ku la ram ɛ dan i̱ ciötdɛ mention. Sorry, ŋän ka̱n ciötdɛ ka̱n ɛ gɔ̱a̱r piny. Mi ŋän bi cieŋ wi̱c ɔ kä banɛ cu cieŋ wi̱c kɛ mal. Kä mi ɣɛ ŋueen ɛmɛ bi ben wi̱c ku la ram ɛnan ku la ran a i̱ ɣöö kä bia bɛ la̱r ŋä. Ci kä jiɔc cuarɛ mi ciek ɛmɛ ci rɛ la̱t kä Walgak cuarɛ lät kɛ ɣöö jɛn bia ben i̱ yɛn i̱ bia ŋä bɛ nä. Gɔaa ni ɣöö kɔn bia ruacnɛ banɛ bɛ bo̱o̱t. Mi tɛɛkɛ ram mi cɔal kɛ raan a i̱ ɣöö ma wä ŋuan ni ji̱ a i̱ ɣöö. Ŋän bä jiɛn bä rat mat kä yuay. Riet ma jɛn ci lɔcdä tɛth kä ji̱ gat dilä. Ci wee ɣän bä jiɛn bä rɔɔdä mat kä yuay. Bɛ dee luɔ̱ banɛ nɛn rɔɔdan. Bä yɛ bä ba̱ny wei. Kä ma wä yɛn wä ŋuan ni ŋän. Ɣän kä biaŋ cu bä pan nyuur bi kɔn diaal cu nyuur kɛɛl la ɣöö ciɛ nan man nyuur kɛ mal. Kä kɛn tɛɛr nɛ kɛn tɔ̱rɔ kɔn ci ni lo̱ŋ ni ɣöö dee ɣöö tekɛ mi cɔal kɛ a ji̱ kɛ a ji̱ a party South Sudan kuɛ depend kɛ lɔc ran. Ma la jɛ a lar kɛ mɔn te mɛ ji̱ ben tiɛ wä dual kɛ ci duundiɛn ciɛ dual a jɛ ruac mi ciek kɛ ruac mɛ. Ko kɛ gaat kɔn la bee kɛ ciöt a ji̱ la ci ri kɛ ciöt a ci ruac kɛ ji̱ pan gat yiëël. La cɔal kɛ naath kɛn ɣöö kɔn cakɛ ben kä bakɛ nyuur kɛ mal ala ɣöö thim go̱r nɛy kɛ yɛ ca bia tini kɛ ta̱a̱ duun ɛ wänä tekɛ yɛ. Ram mi lo̱w nɛy bɛ ci nɛy ɛ puɔth. Ba nyuur lakin mɛn banɛ la nhiam la number one ɛ ben tiw. Ci kɛn ɣɔm wäk ɛn ca ka̱m kɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn a bä bi la rɛy muɔ̱ɔ̱ndan dhɔran kä ben tiw. La ka nyuur la gaat cieŋ kɛ ciöt a ji̱. Kɔn den rɔ̱ ran däk kä party ni diaal kɔn la nyin South Sudan. Kɛ ɣöö kɔn mut te kɔn kui̱ kɛl mi cɔal kɛ a i̱ ɣöö. Ciɛ kɛn tämɛ mɛ cɛ nuɛɛr inɔ a i̱ ɣöö ɣɔ̱. Min tɛɛ gua̱a̱r nan tɛɛ thi̱n ca la̱th thi̱n tämɛ pen kɛ jɛ bɛ nhial jiäkä kɛ kɔn mi ca rɔ cuɔth thi̱n kɔn diaal. Tɛɛ kɛ gua̱a̱r mɛ dee kɔn tekɛ riɛk thi̱n. Cɛ jiäk ɣöö dee ran tekɛ a ji̱. Dee tekɛ a ji̱ dee ri kumɛ Salva dee ri support ciɛ dee ri wä kɔɔr Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö party mi te ciɛ party mi no̱o̱ŋ a dhɔr man. Ɛ party ji̱ Nɔba Sudan a jɛn ɛ ku kɔn diaal ɛ nɛmɛɛdan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A jɛn kual lat kɛ gaat kɔn ti pɛl kɛn. Ti kɔn ti kɔr Salva Kiir Mayardit gaat kɔn ti pɛl kɛn ciek kɛ gaat Unity State pɛl kɛ. Mi ca ran kam buɔ̱m ɣöö wer in gua̱a̱ mɔ. Kä nɛ kä la ka bä bi nyuur la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Lat kɛ ni kumɛ kä kɛ caapkiɛn diaal. Riet i̱ ciek kɛ riet gɔw te ca kɔn la̱r kɔn ɛ gaat kɔn ti la kua̱r. Bunam ni ciɛ kua̱r ti kɔn i̱ cal kɛ kua̱r ŋuɛni. Tɛkɛ riet mi ca la̱r dee i̱ Salva mëë cɛ wä kä köpɛ. Ca jiɔk kɔn mi cia ben today bakɛ la nɛɛkun. I̱ ro̱o̱n mi wayɛ wä nyɔk kɛ juɔ̱c ɛ IO bakɛ la ni IO. A jɛn ta̱a̱ kumɛ kä nɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi tekɛ party ti ŋuan. Ca thilɛ party kɛn mi la lukɛ. Riet dee dan ɛ ci lar cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ ji̱n ciɛ go̱r ɣöö ci dhɔr bi li̱w kä ciɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ luaam mi te ni puɔ̱nydu kä a ji̱. Kä mi wi̱i̱ nööŋ ɔ run ɛ mi bi lɔw bɛ benefit, bɛ lɔw dɔ̱ŋ bɛ kɛ benefit, bi benefit bɛ duɔth rɛy lɔkä. Ɛ mi bi benefit ni ciɛndan. The same jɛn ɔ lan ɛ ya lat kɔn gaat ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ ruac kä social media. Ɛn ɣöö ji̱n mi ti gua̱a̱m mi ti thi̱n ɛ ji̱ ca jiö ɛ wur mi tekɛ dhɔriɛn mi gaŋɛ ɛ wä näk ciɛ muɔɔri. Mi lo̱ŋ nɛ yɛ kä gaat ti kɔn ti kui̱ a ji̱ kɛ gaat ti kɔn ca lat cikɛ mɛ ca lat a wäl nyääk pan a jɛ. Kä mëë ca kɔl a ruan mɛ yɛ ma bo̱thɔl. Mëë cuɛ gaat ja̱a̱n cuɛ kulɛ bä nööŋ cuɛ humiliation ɛ di̱t ran kulɛ lat. Rɛy dhɔaran. Mëë ca lat. Ri̱wdɛ kɛ lulɛ rɛ gaat ti la gaat kɔn. Cu wur mi cɔal kɛ wäl nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Kɛ kɛn tëë kɔn tëë na̱k kɛ gaat kɔn ɛ kɛn kä dhɔm kɛ män kɔn kä ret kɛ gaat raar jiaynikiɛn. Cua na luɔcni kä dun 2013 kä kɛn kɛ gaat nuääri. Jɛn kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱ni cua gaat ja̱a̱ni kulɛ moc kɛ nɔk mi cɔal i̱ ɣöö kɛn kɛ kɛn la wuni tɔ gɛɛr kɛn. Mänɛ mɛ bi Kuoth wec lɔkä bɛ gaak kɛn diaal ɛ bikɛ däk piny kɛ jua̱th ciɛ kɛ Makal mɛ naŋ kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ kɛ lia̱a̱. Kä cua riɛk gaak cua naŋ kɛ lia̱a̱. Ciɛ mi dee raan ɛ tim kɛ tëk ciɛ ca kɛ dee lam kɛ tëk ca tuth go̱r ɛn gaari ca rɔ näk kärɔ. Ciɛ jɛn. So ŋän jiɔni ji̱ inɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Uror County mëë dan ɛ te na kä peace agreement ɛ te thi̱n. Mi ca kulɛ däk ɛ Salva Kiir Mayardit right now. Ca kä ma ji̱. An ɛ jɛn ɛ la nɛn yɛn ɛ kɔn diaal tëë kɔn tëë cɔal kɛ ji̱ IO. Mëë te yɛr ɛ malä mëë dan ɛ jɛn gɔaa bär dan ci na rɔ lia̱a̱ bi nɛnɛ. Gar ti kɔn ti kui̱ mi kɛn gar ti kui̱ la jal kärɔɔdiɛ la jal kɛ kɛɛl. Mäni mɛ ci party SPLM-IO ki̱t gua̱a̱ŋ bɛ bɛ rɛy bä cu lɔw ŋuɔ̱t ala lɔw thilɛ ram mi tekɛ conflict kɛ ŋa. Thilɛ ram mi gak kɛ ŋa la wä nyuur na la wä na tɔ lɔw. Riet dee dan ɛ ci lar pan ɛ jɛ riet in görkɛ kä jɛn ɛ jɛ ram mi li̱t dan ɛmɔ. Yɛn ji̱ Uror tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhɔaar mi cal kɛ Pier Gat nan cɛ lia̱a̱ gör. Mäni ji̱ ram mi nan a gui̱i̱r rɔɔdu la ɣöö ji̱n a ji̱ raan a i̱ ɣöö kä go̱o̱ri jiɛ ɣöö cieŋ nan dee duɔ̱cni ji̱n thi̱n cu dho̱l nan cu ilɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ruac nan cɛ lat a ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö jiök kɔn ɣöö bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ bia ruac nɛ yɛn nyuɔ̱ɔ̱r ruac jɛ. Bia ruac mi wä yɛn wä ruac mi wä kuɛ̈ni nɛ kɛ kui̱c bɛ rɔ mat kä yuay. Kɔn yuay mi jɛn tekɛ guɔ Salva mi di̱i̱t ɔ ba rɔ mat ɛ thi̱n. A lɔr a thil ruac mi jiääk a thil ko̱r. Ruac nan cɛ lat a dho̱l nan a jɛ ruac nan jɛ ruac in go̱o̱r kɔn ɛ. Kä jɛ ruac yɛ dan ɛ lat kɛ nɛ kɔn tin kula general kɔn jɛ ruac yɛ lat kɛ Thɔr Gaŋ kä jɛ ruac yɛ lat kɛ Wi̱i̱ Yualul kä jɛ ruac yɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liek kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ mɛ jiök kɛ ma bo̱rä kɛn. Ca jiök wec rɔ kä territory ni kɔ gua̱thni diaal kɔn cɔal kɛ gua̱th a i̱ ɣöö wec rɔ dun thi̱n. Bia nyuur kɛ mal. Mi ca ni ku duɔth la gal lɔ kärɔ dan thil ram mi go̱r kɔn ɣöö bi na jukɛ li̱w lo̱k ni kɛn kɛ gaari. Duŋ mi ci ruaacni ti ciek ti kɔn ca la dhol nan cikɛ bä raar ci gaari jɛ nhɔc cɛŋ ɛ pan thilɛ li̱th ti dee ben in täämɛ. Nɔmɔ jɛn ben malä kä jɛn in go̱r kɛ nɔmɔ mi ba lar yɛ gɔaa gaat di na igɛ kä. Mi cɛ la tɛk kɛ ram kɛl mi ci mi nan mi cɛ lat la kuɛ support in tin kɔkiɛn kɔn tëë lɔcdun. Ɣɔm wä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca kam wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Ɛ jɔc ca jiök wër a wian naarä kɔn rɔ cɛ bɛ lar kɔn kɔn diaal. Mi bia bä liɛŋ kɛ jɛ liɛŋ nan ci liɛŋ kɛ gat nan cia bi li̱w. Mi wia wä liɛŋ kɛ liɛŋ nan ci liɛŋ kɛ gat nan a lar a jɛ yɛn a bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ. Yɛn ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Pieri Payama mi wä ŋuan ni nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ rɛy wec ciek kɛ mëë cɛ kua̱r bɔk ni cɔl cuɛ kään thilɛ nɛy ti bɛ wi̱c mi ni puɔ̱ny ni ɛn Pieri Payam. Thilɛ ram mi te thi̱n mi la raan a thilɛ raan a ji̱. Thilɛ raan a ji̱. An mäni ji̱n gat ɛnan ci ruac kɛ ruac ɛnan. Ciɛ ɣöö in gaat ti kɔn in te kɛɛl kɛ ji̱ cikɛ gaat ciɛ man doli ciɛ gaat ŋa̱ni no. Ɛn puɔ̱ny nɛn dhɔrɛ ca i̱ dap thi̱n thilɛ ji̱ raan mi cɔal i̱ ɣöö te kä a ji̱ kurɔdu mat kä yuay before. Ɛ kän tin diaal kɔn kä ŋäni tuɔɔk kɔn ɛ kɔn. Min tɛɛr kɛn tämɛ kä näk naath ɛ jiäk lɔ a yɛn ciɛ mari. Te a la ruɛn ma cikɛ ti gɔw ti jiɛɛl lɔ. A cäŋ ram mi ka̱n dhɔr a ka̱n i̱ cua̱th. Ca naath ca kä näk ɣän. Kä nɛy tëë kɔn tëë li̱w gaat maar päär kä kɛ yɛn nɛy tëë kɔn tëë tëëkä. Mi ci raan duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋi̱i̱c ciɛ kɛ ji̱n gat ɛnan ci ruac kɛ ruac ɛnan kä Pieri Payam wur pa̱ny. Mänɛ rɔɔdu nɛ kun ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ kä yuany ci la. Ɛ Pieri Payam a duɔth ɛ lɔr kɛ gat ɛnan ciɛ käp ɛ lar i̱ ɣöö ni ɛn tämɛ ma duɔl la duɔl lɔn tämɛ pa̱ny lar kä jɛ kä ga̱a̱c naath ɣöö a ji̱ diɛn mi ci lɛ ben. Ram ci na lɛ ciöl duɔlɔ kä a ji̱ ca juɔc raar i̱ wee. Ɛ ɣän ca ji̱ bilɛ na. Kä mëë ci rɔ la̱t cäŋ dan dhɔl cieny ɛ biɛl ci ji̱ kɛ kɔn ruac. Duŋ mi ci nɛy tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ gat nya lɛw ɛ cikɛ liɛŋ. Ni ɛ lia̱a̱ cɛ dee ben kä kui̱th. Lakin mäni ni ɛn ji̱n bä ruac nan ci lat ɛ täämɛ ci na tiam. Amäni ni ɛn ga̱a̱r bä kɛ ŋäc ŋa̱c lɔ thil ram bi lät kä mi jiääk. Duŋdɛ ɣöö mi gui̱c ciaŋ wä kuɔth thi̱n kä pi̱eerä payam kä ciaŋ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ni ni ɛn cäŋ cikɛ cɔl mäni kua̱r bɔw ni gurä. Ɛn täämɛ ci na lɛ ruac payay. La bäni naath amäth ala ɣöö jɛn ba la na lat in go̱o̱r lɔcdiɛn naath cikɛ gaak. Kä kumɛ ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö ciɛ kumɛ mi lät ni kɔn kä kumɛ lät ni kɔn. So jiɔni ji̱ ɣöö ji̱n kurɛ mat guum mi takä yuayɔ. Wec rɔɔdu kä piɛrɛ payam. An ci lɔcdä tɛɛth kɛ riet kɔn ci lat. A jɛn ta̱a̱ gatdä cieŋ ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n mi ti kui̱ a ji̱ cɛ lon ɣöö ci ɣöö ja̱a̱ni cɛ lon ɣöö ji̱n ja̱ŋ. A ji̱n nuäär. Mi te ni ji̱n kä pat nɔmɔ ma bi nööŋ a bi ɛ nööŋ ro̱l nuääri. Mi gɔaa mi bi dhɔr bi ɛ te bɛ bi ben ɛ pen i̱ cieŋ. The same kä ram mi te kä ɣa̱c ɣöö bä a ram mi nööŋ ni duɔ̱ɔ̱r a kumɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ kumɛ nuääri. Ɛ party mi la duŋ South Sudan ma bɛ nööŋ ɣöö ram amɔ bɛ nööŋ ala ɣöö bɛ nööŋ ro̱l a. A jɛn nan kual go̱r ni ma ɣöö ba liŋ a nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔa. Ci siasa cɛ na dee thu ala ɣöö ji̱n bi ben bi thun ni nɛɛku kä ji̱n bi la politician. Politician mi thil jɔk na la ja kuany kɛ ciek kɛ yaŋ. Ba ji̱ kuany ciek kɛ yaŋ wath mi ca cam ba juel ŋuɔ bi li̱w. La tɛth dhi̱. Gua̱n ni politic mi te kɔru tɛk kɛ naath, mi te kɔru tɛk kɛ naath bi yi̱n tekɛ ni te kɔru kä ji̱n ba ji̱ cu luɔr. So ruac ɛnan ɛ ci lat ji̱n dho̱o̱l ɛ dan ɛ kuɔth ma la ji̱ puɔth wer kɛ wä nhiam ji̱n go̱o̱r leader. A ji̱n leader mi gɔaa pa̱ny mi la lar kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱ɔ̱ a ji̱n gan mi gɔaa a ji̱n go̱o̱r leader. Duŋ mi cär di̱t kɔn diaal te kɔn te rɛy dhɔaaran kɔn lɔ wä nɔn tämɛ kä derɛ gɔaa gɔaa mi di̱t ɛlɔ. Di̱t te kɔn te kui̱ a ji̱ tin ɣa̱lä te kɔn ca rɛ bi jɛ opportunity tin go̱o̱r kɛ jɛ kɛn bikɛ cuɔ̱ŋ kä min go̱o̱r kɛn tämɛ kɛ kui̱ mi̱eth. Mi cär kɛ cär nan tekɛ ji̱ gurä derɛ gɔaa ɛlɔ. Ci ji̱ ti ŋuan cikɛ kään. Amäni ɛ gaat cieŋ kɛ diet, yɛn gaat cieŋ kɛ diet pier payam. Wec rial cuëëc. Wec in ca gua̱n di̱t ca tɔ̱a̱c thi̱n. Yɛ lar nɛmɛ gaat gua̱a̱r. Liɛŋɛ nɛmɛ gaat di̱t na i̱ gɛɛkä te kɔn te dhɔr kä pieri. Gan nan ni tueny cuarɛ jɛ tueny. Cuarɛ jɛ tueny. Ruac yɛ danɛ ruac kɛ jɛ pan ca nɛ liɛŋɛ ruac. Ruac yɛ ruac kɛ jɛ pan ɛ good leader thilɛ tɛɛr mi tɛɛrɛ kɛ ciɛ man ŋäc jɛ ɣöö kɛn kumɛ ni da̱a̱r rɛw diaal ɛ ti tin kɔn ti te rɛy wec in tämɛ rɛy dhɔaaran. Ɛ kɛ kumɛ ni ti la̱t kɛn kɔn kä kɛn. Nhɔk kɛ kɛn da̱a̱r rɛw diaal. Nhɔk kɛ kɛn da̱a̱r rɛw diaal ciɛ jɛn. Nhɔk kɛ di nhɔk jɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ nuäär kɛ nɛɛkɛ. Kuɛ gat ɛmɔ kuɛ tit. So ŋän cɛ thuɔ̱k kä dho̱o̱l ɛnan an ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ ji̱ ji̱n gua̱a̱ bi message ɛn bi a jɛ thi̱n ɔ. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ ji̱ wër kɛ wä nhiam. Ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn ce̱tkɛ min ca lar ɔ bɛ wä kä di ja̱a̱ŋ gööt diɛw kɛnɛ kɔn diaal. Gaari ŋän tëëkɛ ruac mi göörä bä la̱r yɛ. Kä ruac nɛn a latdä jɛ kɛ kui̱ di̱n ama ruac. Latdä jɛ kɛ kui̱ di̱n ama ruac inɛ. Cieŋɛ danɛ ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk kä gaat duany. Cu kɔn diaal bä raar kɔn gaat di na̱a̱c. Canɛ wi̱i̱ kɛɛl kɛ gaat nyimandan ko̱ kɛ näk kɛ bä. Thilɛ mi ca dui̱r ɛ gaat duany mi näk kɛ kɛ. Näk kɛ kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱ri. Cu ri̱wdan diaal ti ŋuan ɛ kɛn cua ni̱n cua päl ɛ kɛn. Cua rɔ̱diɛn la rɛy social media. Te rɛydan kä nɛy ti luɔt kä ni jɛ kɛn ɣöö gaat duany ɛ riɛmdan. Ciɛ jɛn. Kɔn lɔ. Sorry, tɛ ram mi ci dee wee yɔt. Te ri̱w rɛydan tɛ kä ram mi lun ni jɛ ɣöö duany paarä ni jɛ. Kä ram a dɔ̱ŋ lät ni duun ɛmɛ lät ɛmɔ. Kɔn na cikɛ cät. Ba lar ɛnɔ. Cuarɛ te thi̱n kɔn ɛn gua̱a̱ bäär ɛmɔ kɛɛliw. Kä nɛy diaal kɔn guɛy kɛ kɔn kɛn kä social media ma ruac kɔn la ŋa̱c kɛ ram mi lun ni jɛ ɣöö ram ɛ pa̱a̱r ni raan ciɛ lät ɛn ɛ pa̱a̱r gɛr. La ŋa̱c kɛ jɛ. Min go̱o̱rä bä kulɛ lar yɛ wur nan i̱ cɔal kɛ Dina ma ruac. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn ti kɔn la ruac dhɔt ruac. Tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ naath mäthnikä. Ti cäŋ ni ɛn puɔ̱nydɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat duany ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi lat kɛ kɛn. Tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ naath ti ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi lat kɛ kɛn. Kɛ cieŋ ɛ danɛ ci ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk kä Lɔw. Dina ma ruac jɛn gat kɛl rɛy gan diaal tëë kɔn dee kui̱ celebrate ɣöö ci Lɔw cikɛ pɛl rɛy lieth ëëdan. Cu rɛw dee cuɛ la gat kui̱ ruac ni gɔɔk. Dina ma ruac bɛ mɛ te gaat duany mɛ te kɛ ko̱r jɛ ram mɛ number one ëë la kuɛ Lɔw. La wee ci Lɔw wee cikɛ dual ca gaat duany ca kɛ pal lia̱a̱. A jɛ ram kɛl mëë la dääk naath kä la kueth naath. Lakin jɛn min kualɛ lueeni yɛ jɛn ɛn. Raan la wi̱i̱ jɛn i̱ ruaacnikɛ. Wee ram ɔ ram mi tëëdi. Kä mi ci wee wi̱i̱ kä reality kɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat duany gɛ kä tin thuɔɔk ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn i̱ ɣöö ɛn duany kɛnɛ gaat Dina i̱ kɛ kɛl. Thil ram mat kɛ Dina ma ruac. Yin ama ruac la ti kɔn ɛ latdɛ. Min ji̱ ɣöö yɛ bia bot ɛ cuat kɛ duŋ gat ɛ nya lɛ bi liɛw. Colɛ ni yɛ kumɛ. Ku tɛk kɛ riet mɛ cɛ cop cɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛn ɛ tiɛ kɔn ɛ jiök yɛn ɛ kä köpɛ jɛn i̱ ciɛ full force. Mi lar ɛ riet dan kɛ jɛ jɛn cɛ feel jealous kɛ min ci rɔɔdɛ lat kä Lɔw. Ku jɛn mɛ go̱o̱rɛ mɛ dan go̱o̱r nɔ rɛy Lɔw kä mɛ nan dee päl kɛ ta̱a̱ nan ɛ ca päl i̱ Nasɛr. Kä min pal kɛn i̱ Nasɛr kä ŋän nyandɔ pal ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ciɛ duŋ kä ɣöö ci gat duany cikɛ dual gat duany män mi cär kɛn tämɛ kɛn ŋuɛ̈ni te kɔn kä kɛ sɛr ɛndɛ. Duŋdɛ ɣöö la tëëkɛ mi la bäkɛ la tëëkɛ mi la riaw na. Ciɛ jɛn. Kän duany kän sɛr ɛndɛ kän rɔɔdɛ mat kumɛ jäŋä. Dinɛ ma ruac mëëdan ɛ puɔ̱t ɛ bul ɛ la larɛ jɛ ci Lɔw ja̱l ɛ pac pac ni jɔw yiëër. Yɛn luɔyɛ kä bidio ni dinɛ ma ruac. La ruac jɛ ci Lɔw ja̱l ɛ pac pac ni jɔw yiëër kɛnɛ tha̱a̱ŋ nyiëëdi. Kä duany. La ka bä raar bikɛ ruac bi liŋ nɔ ci Lɔw jɔw yiëër cieŋ teni kɛnɛ pac pac jɔw yiëër. Ko̱r ëëdan ɛ ci bɛ rɛy Lɔɔkä. Ciɛ ko̱r mi thia̱a̱k. A ko̱r mi di̱i̱t. Ciɛ jɛn. An mëë ci Kuoth cɛ buɔ̱m cɛ ka̱m Lɔw. Ci kɛn ɛ dhil cɛ lɔc dinɛ ma ruac cɛ cam ruac na. Dinɛ ma ruac ciɛ ɣöö raan jɛn ɛ Nuäär weu. Mi lɛ yɛn anɛ la ŋuɛɛr ɛ kɛ ka̱kä ni kä cuaŋ a i̱ jɛn i̱ tɛkɛ wac ta̱a̱ mi ɣɔɔrɛ ɛ kac. Jɛn ɛ Nuäär weu. Kɛ ɣöö kɔn i̱ diaal ɛ ti cieŋ ɛ nyandɔ pal mëëdan ɛ ci gat duanydun yɛn ëëdan ɛ ca lat ɛ kɛn ca nɔŋ kɛn cäŋ mɛ cikɛ wa̱a̱ refugee ni ro̱l buɔ̱ny ɔn täämɛ. Cu lɔcdɛ cuɛ tɛth kɛ ŋa̱c jɛ ca pek lat ɛn dee lat ram mi thiɛ kua ram mi tɛɛr ko̱r kɛ tetdɛ ca lat ɛ kɛn. Ŋa̱c jɛ ci kɛn kui̱diɛn lat kɛn dhɔr. Jɛn la cɔl rɔ nyiman wuni cieŋ nyiman wuni lɔkä kɔrɔ nyiman wuni gan duany tu. Ca kui̱diɛn ca lat ɛ kɛn. Kɛ cikɛ nyieeny kɛ kumɛ kɛ position kɛ bä ŋuan. Nya diet yet cɛ kui̱dɛ cɛ lat. Cɛ nyieeny kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ca liŋ a tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liŋ ɣöö dua̱a̱ny nyɛ ŋa. Dinɛ ma ruac ciɛ Nuäär mi la Nuäär ran kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ Nuäär li̱w. Jɛn ɛ Nuäär weu. Lakin la parɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ ba kulɛ wee i̱ tɛɛkɛ mi lätdɛ. Jɛ la yɛn anɛ la cɔl rɔɔdɛ kuäär ruac ta̱a̱ mi ca kuany ŋa. Ni ɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ruac ni kɔn i̱ li̱w thil ram mi ŋäc dinɛ ma ruac. Ciɛ jɛn. Kɛl mi ciɛ ra dee buɔth bakɛ jɛ. Riet dee lar ɛ pan ni ɣöö nɛnɛ ciɛ pul puɔth ɛmɛ juɔc kɛ lo̱o̱n ni wä bɛ thuɔ̱ɔ̱ lar i̱ ci Lɔw nyieeny kɛ kumɛ kä ca kumɛ ca juɔc ɛ Lɔw. Kɛ ɣöö cɛ lar mi mëëdan ɛ te kɔn ko̱r Lɔw i̱ ca mi lual nɛn ɛ kɛn. Dinɛ ma ruac la puɔ̱t ɛ bul. La puɔ̱t ɛ bul mi ci ɛ lia̱a̱dan ɛ li̱w kɛ Lɔw nhɔk dinɛ ma ruac ɛ lɔ̱ŋ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nyiëëdi. Dhɔran thɔ duany. Nhɔk kɛn ɛ lɔ̱ŋ. Lakin min ci rɔɔdɛ la rɛy Lɔɔkä ɛ duundan kɔn diaal ɛ victory dan. Kɛ cieŋ ɛ pan ɛ dan ɛ ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk nɛy tëë kɔn ɛ ci cuuc kɔɛl kɔ kɔn ɛ wec läŋä kɛnɛ kuɛk bi cu. Ala gaat ci kui̱k ti kɔn kula gaat nyiet kɔn kä näärä kɔn. Cu na put ro̱l cieŋ kui̱k mɛ yɛn a put cin cua duel kiɛ lɛp. Kɛl mi canɛ dee ma par wee kɔn gaat kɔn cal kɛ gaat in a gɛ kä cua duɛ ni kä wan diɛŋ. Ɛ wen ni dhɔr mi cual, ɛ wen ni dhɔr mi cual kɛ kuecar, ɛ wen ni dhɔr mi cual kɛ, ɛ wen ni kän tiɛ gol kɛ tiɛ gol a rɛɛ dan kɛɛl kɛ kɛ. Ruac raan kä tiɛ gol liɛŋ kɛ jɛ ku yiër kä köpɛ. Tëëkɛ Akobo tiɛ gol ala duŋ bi nyɛ kɛn Akobo. Kɛn Akobo tiɛ gol ala duŋ South Sudan. Kɛ kɔn nɛy ti la neighbors. Mëë ci riɛk cɛ tuɔɔk kä kɔn kä nɛy tin kɔn kula gaat kɔn. Cu gaat wec läŋä cu kɛ riɛm mëë nɛn yɛn mɛ ba raar. Cieŋɛ dan nɛ ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk gaat wec läŋä cu kɛ riɛm. Ciɛ läŋ cu kɛ riɛm. Ji̱ dhuaar nan cɔal kɛ dɔmɔ payaŋ. Cu kɛ riŋ ni dan ala wee cikɛ wänä rɛy lɔk ci wänä kä wal gak liɛŋ a jɛ gɔaa. Mɛ ca wa̱a̱t ca däk a gaat däk gaat dinä. Kɛ gaat nyiee manä kɔn kɛ kɔn närikiɛn. Kɛ ji̱ thiäk kä dan kä kɛn kɔn nɛy tin kɔn ala nyieny bä ni ciaŋ. Ciɛ jɛn. So cu gaat wec läŋä cua mëë dan cua lat ɛ kɛn. Lɔcdä cuɛ tɛɛth. Kɛ ɣöö kɛn la luak kɛ rɔ̱diɛn ni ɛn ko̱rɛ dan ɛ ci ben ɛ kɛ mëë dan bäni dan tekɛ ko̱r kɛɛl yɛn ɛ kual ni kɔn wuni di jɛ naan diɔ̱k kɔn lɔw. Ŋän nyandɛ ɔ ca dhɔra ca näni wuni dan diɔ̱k thi̱n. Ko̱rɛ dan ɛ biɛ kä ji̱ käny kä gaat duany. Cɛ ŋa̱c ni pua̱nykiɛn gaat gua̱l ɛn. Cua kä näk ko̱rɛ dan. Kä kɛ lɔw kä tɛ̈r kɛ ni ɣöö di luakä ni duanyɛ kɛn. Ŋän mi kulɛ ruac kɛ ŋä kɛ yɛ gaari. Ɛ ɣöö ro̱l ci ji̱ kɛ diaal cikɛ la kɛɛl. Mi lat kɛ di̱n ama ruac kɛn a tha̱a̱ŋ nyiet ti kɔn la bäk raar ti la kua lɔw kua kä buli ni kɛn. Ciɛ duany kɛɛliw. Kä jɛn ɛ cä lar yɛ pan a jɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Ŋä nyan dɔl a ruac ɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱. Ŋäni cɛ ŋɛ dan ɛ ci na ruac kä ɣöö nɛnɛ ci lɔw tɛ pac pac la bäŋ na raar ba tök bä dɔl. Kɛ puɔ̱t ɛ dan ɛ put kɛ lɔw. Bi raan ba raar pa̱a̱r ni lɔw kä jɛn puɔ̱ny ɛ lat ni ɣöö ci lɔw jal a pac pac. I̱ ca jɔw yiër ca thi̱n kɛn jɔw yiër nan ciek ɛmɛ tɛn dhɔn i̱ cal kɛ bar mac ɛ dhɔl lɔkä. Rɛy dhɔaaran kä cuël ɛ dhɔl lɔkä te kɔn kɛ tëë thi̱n. La tëë thi̱n bä cäŋ cɛ lɔ ko̱r Salva Kiir Mayardit mi ci tuɔɔk la ji̱ gaat dinäri la ka wä la wuɔth kɛ Kiir. Mi cikɛ wuɔth Kiir bikɛ wä cieŋ thi̱n gua̱a̱nan gua̱a̱ ni kiɛn diaal. La mäc kɛ kɛ la jal kä rɔ̱diɛn jɛn kulɛ kuɛn kɛ kɔn. Mëë kulɛ tɛ gaat nyiet kɔn tɛ bee tɛ ba kɛn ba näri kɛn ba luäk. Mëë ca nɛy tɛ kɔn tɛ kä ŋa̱t kä lɔ luɔc na kɛ na kɛn cua kä jiör yɛt rɔ̱dun thilɛ kɔr mi ca tɛr kɛn cua kä jiör luɔc jɔw. Gaat tɔ̱ lɔ̱ lɔ̱ na tɛ jɔwdun. Ku jieth ci lɔc na ca tɛr kɛ kɛn ca na gulɛ kɛn. Tha̱a̱ŋ kɛn ben kɛ lia̱a̱y kɛ ɣɔw tɛ kɛ buɔth. So ni cieŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk wä tɛk ni la bä raar kual lɛ wä buli ni kɛn. Ni mi la la dee contribution la ka̱a̱pä ni yio̱w gat dee duany mi lɔc bo̱r. Ba la riɛt today. Kɛnɛ ni ti kɔn ŋa̱c yɛ kɛn ɣöö ti ŋa̱c yɛ jɛ ɣöö jɛ li̱w kɛ kɛɛl la nuääri. Ram mi la nɛɛnɛ mi la kueth kä la ruac kɛ tiɛɛl ala ɣöö jɛ rɛy dee tɛk kɛ tiɛɛl. Kɛ ji̱ raan mi kur raan kuc ɛ bulin rɛy jɛ kä dee mi tɛth ti la jɔc ɛ ci ɣöö ca la jɔc ɛ cäŋ pal kɛ jɛ ca jɛ ri̱t ciɛ dɔ̱r kä ram ɔ. La ɣöö ɣöö jɛ la ŋi̱i̱c ni jɛ gɔaa ɣöö ram ɔ cɛ ca nɔ. An ɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ kuak kä influence kɛnɛ ti̱ti̱ ɛ wur mi cɔal kɛ gɔɔk kui̱ ruac kɛnɛ di̱n ama ruac. Cu nyiri cukɛ cuɔ kac thi̱n ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cua cuɔ naŋ ni jɛ kam lɔɔkä kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ käny. But mi lar yɛ today gaan ma da̱rɛ wä ti kɔn cä mention. Ciɛ duany kɛɛliw. Kɛnɛ ti kɔn cɛ ca ti la ji̱ thɔw jiääk ti la lat kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ kɛnɛ jiääk ti ka̱n mat kɛ community. Ji̱ ɣɔni yiëë wä yɛn. Cua ruac di̱n ma ruac cua ruac yɛ nyɔk kɛ mi ri̱t di̱n kɛ wä the more wä yɛn wä ri̱t. Bia continue kɛ la dɛp kɛn na kɛ la go̱r kɛn ɣöö bi mi lät ni biɛ päl. Bi kulɛ wä focus kä nyinkiɛn jɛlɛ yɛn a nɛn tämɛ la ŋa̱ döt kɛ kɛn. La raan a döt ti tɛkɛ mi ci nyan dɔɔ lar kɛ kɛn ca rɔ rialikä. Thilɛ mi diɛn mi guɛy kɛ kɛn dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ mi diɛn mi guɛy kɛ kɛn mi ciek kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ dee ŋa̱c kɛn ɣöö nɛmɛ luɔt kɛn jɛ ba lat kɛ la luɔc kɛn i̱ riet naath. The more ca ji̱ nɛn ɣöö jɛn tɛɛ mi lätdi ba ji̱ kulɛ go̱o̱rɛ kɛn ɣöö ji̱n bi mi lätdi biɛ päl bi wä kä bi biɛ la tuɔk kɛn i̱ bi mi kɛn can bi na tekɛ ŋaŋ nɔm kä social media kɛ ciaŋ kueethä. Kä nɔmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Ci wec cɛ dee ro̱ŋ rɛy kueethä. Ɣän i̱ yɛn platform dɔ kɔn kuɛ ɣɔnä kɛ nyi nuɔ̱ɔ̱ri. Kä raan mi tɛmɛ luŋä kɛ la̱r kɛ kui̱ wei. Ci rɔɔdɛ jak kuɔ ji̱n ba i̱ wä naŋ rɛy kä mi. Bi ram mi ci rɔɔdɛ jak kuɔ ji̱n ci rɔɔdɛ jak kä cɛ piël kä rɔɔdɛ bi i̱ wä naŋ dupdɛ cɛ gɔaa jiäkɛ. Wur nani cɔal i̱ di̱n ama ruac cɛ dee kään cɛ ruac kɛ ruac cɛ kɔn ruac kɛ jɛ. Jɛn cɔɔlɔ ni kumɛ mä dee rɔɔdɛ bol burɔɔn cɔɔlɔ ni kumɛ bia nak alɔw. Kɛ näk lɔɔkä mëë dan cɛ lɔcdɛ tɛth kɛ tɛth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 thilɛ mi cäŋ ni mëë la nɛn yɛn la pärɛ tɛth kɛ nɛy ti ŋa̱c yɛ ti la bäŋ ni kɛ raar kɛ kɛn kua buli ni lɔwä kɛn. But mi la kɔc kɛ lɔcdɛ wä most majority kä duany gɛɛkä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat in ɔ ɛlɔ̱ŋ. Ni piny. Kɛ ŋän la ruacɛ kɛ kɛ telephone ni. A jɛn a kula kɔc kɛ lɔcdɛ nɛmɛ. Wä mi cäŋ tɛk kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ca rɔ̱diɛn yɔ̱t kä social media kɛ dunia ni lo̱k kɛ mɔ kɛ dɔ̱ŋ mi te raan kɛ mec kɛ lɛ dɛ kɛ lɔw gua̱dɛ ma tɛth thi̱n ɔ. Cikɛ gaat duany diaal jiɔni yiëë ciöt mi cal kɛ ji̱ käny cuarɛ jɛ nyɔk kɛ yuɔth. Cuarɛ jɛ nyɔk kɛ mi yuuth yɛn ɛ ciöt mi cal kɛ ji̱ käny. Wur nani cal kɛ di̱n ama ruac kɛnɛ company dɛ mi nani tekɛ jɛ kɛ nɛy ti ci wi̱diɛn cɛ jieen ti cäŋ ni ɛn pua̱nykiɛn ɛ gaat duany kärɔɔdiɛn. Ca jɛ nhɔk kɛ kɛnɛ mi la̱tkɛ a kua̱l a riɛ gɔaa today. Cuarɛ ciöt mi cal kɛ ji̱ käny cuarɛ jɛ nyɔk yɔ cikɛ ji̱ käny diaal. Ji̱ käny kɛ gaat nyiet kɔn. An kɛ kɔn gaat nyiet kiɛn tu. Ŋä nyan dɔw palä mɛ la cualɛ rɔɔdɛ mɔ nyiman wuni. Mëë kual wä lo̱c ji̱ jiɛl la si cukɔ kɛ raar kuɛth kɛnɛ. Ŋä nyiman wuni diaal ko̱ ŋä ta̱a̱ kɛ raar kɛ nɛy diaal. Kɛ ji̱ käny ni kɔn kɛ ciɛ na̱ri dä. Ciɛ jɛn mëë ci lia̱a̱diɛn cɛ ben mëë la la̱tdä ni luɔt ni yɛ kuc kɛ lɔcdä kɛɛliw. An ci te kä gem de kɔn a lat kɛn te mɛ te kɔ i̱ dhɔra cɛ tenɛ ci dhɔra cɛ tenɛ no. Ciɛ jɛn ciɛ jɛn ta̱a̱ ti. The same kä yɛ. Di̱n ama ruac puɔ̱ny ni jɛn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca mɛn ca luäŋ a lɔw ca luäŋ kɛn. An wur inan jiɛn thilɛ mi tekɛ jɛ. Ciɛ ram mi nɛn a rɔ buɔth bakɛ riet kɛ. Kä ci kumɛ Salva cɛ bi jiɛn rol ku ŋa̱t kä bɛ lɔw benä. Cäŋ wɛ ben ŋuɔ̱t i̱ ciel bɛ bakɔ nyɔk juic kɛ ko̱r in tɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r cuŋä. Mi wɛ ben bä kumɛ dɛ bɛ cɔl bä di̱n ama ruac ba lɔw wänä bɛ ŋuɔ̱t i̱ ciel. Bakɔ jo̱o̱c ciɛ mi den a rɔ buɔth bakɛ jɛ jo̱o̱c ni yiëë ɣöö dhɔran tɛk kɛ ruac mi di̱n mi go̱o̱rɛ luɔc ɛ wi̱cun cäŋ. Cuarɛ wurɔdun buɔth akɛ nyin di̱n ama ruac cuarɛ na loc kä social media. Mɔ yɛn wä luɔc ni kɛ bi cieŋ lɛɛny cieŋ go̱o̱rɛ ruac. Yɛn gaari cieŋ go̱o̱rɛ ruac. Ciɛ nyaŋ dɔw kɛl kä ruaadɛ min bi ruac kä cieŋ kɔn diaal luɔc ni wi̱can cieŋ. Ram mi ku kɔn buliɛn ɛ latdɛ kɛn ti diaal kɔn latdɛ kɛ ti ba wä jɛ jɔw nɛn kɛ jɛ wi̱c muɔ̱n kɛ liw ɣöö ŋam ɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. La lar jɛ wä wi̱c muɔ̱n cɛ lɛ wä ram mi nyuän kɔn nuɔ̱ɔ̱rä diaal buɔ̱m danɛ kɛn ni kä ben ti wä manä ni kui̱ mɛ te kɔn thi̱n cɛ lɛ kɔn ram mi nyuän. Jɛn kulɛ nyieeny kɔn kɛ döör ji̱n bɛ Sudan naŋ wäl ŋuan diaal. Mi nyieeny kɛ kɔn kɛ kɛn döör ji̱n bɛ Sudan. Ɛm mi nanɛ mi ŋun Kuoth. Ciɛ mi dee ran rɔɔdɛ liak kɛ jɛ. Ciɛ jɛ. But ran mi cɛ ca la gua̱l liak kä la lo̱o̱ mi gɔaa mi lät kɛ rat idiɛn. So yɛn gaarɛ da̱a̱r rɛw ti kɔn ca da̱a̱ muɔ̱ɔ̱n lual ciɛ ŋo̱o̱rɛ yɛ. Palɛ ruaacni di̱n ama ruac ti kɔn la bɛ rat rɔɔdɛ yɛn cɛ rɔ jɔl mi cɛ. Wi̱cɛ mɔc kɛ pi̱dɛn wal bɛ kulɛ bä ruac ca̱a̱r. Ti kɔn lat kɛ di̱n ama ruac cikɛ ti dee ri̱t dee wut mi ciek kɛ yɛ. Kä mɛ kukɛ ca ŋän ŋän nyandɔw mi la ciek kä nyalɔ. Kuuthɛ ni na la go̱o̱r nɔ bi na ruac ji̱ käny lɔ. Riet ti ca päl i̱ wal. Nyam inan yɔal i̱ col lamɛ na la yɛn anɛ mi la jiɔ yɛ col na nhɔakä nyin kɛ col nhɔakä nyin kɛ. Tɛ riet mɛ lar cɛ ŋɛ dan. Cɛ na jiɔ mɛ dan ɛ tɔ kɔn ko̱o̱r mɛ nyin ji̱ käny kɛnɛ lɔ wɛ siasa kän kɔn ɛ kulɛ nyic. Kuanɛ kuɔn kɛ duany tɛ mi la nhɔakä col. Wä col a luɔc naan kä tëë diaal tëë kɔn i̱ duɔth jɔw. Cä te kä bip ti̱i̱lä mi tekɛ na mi ci col wee nɛn jɛ la wä tɛɛrɛ duɔ̱ɔ̱r tɛɛrɛ ni ɣöö a jɛn i̱ yɛn i̱ wun nuɔ̱ɔ̱ri cia wun i̱ nuɔ̱ɔ̱ri cia pel. Cɛ jɛ mi nhɔk ɛ col lɔ. Cäŋ ni mi la yɛn anɛ la kueth ŋä cä gak kɛ jɛ col cä gak kɛ jɛ. Col a jɛn i̱ yɛn wun i̱ nuɔ̱ɔ̱ri cia pel. Ŋu päl yɛn do̱l lia̱a̱ kä dee yɛn wec kua ciek kɛ Salva jɛn i̱ la col ɛ. Col ciɛ ram ciɛ ɛn mi dan. Cäŋ ni min ni yɛn cɛ yɔ̱ŋ col nan la ɣöö jɛn cɛ kac kä cɛ kac kä ti diaal kɔn. Tɛkɛ dääk kɛ ni tin kɔn la bäk raan raar la ɣöö jɛn dääk ni na. Tɛkɛ dääk kɛ kɛ. Believe you me, mɛrɛ jɛ mɛrɛ ti̱i̱ ni kun pal piny bɛ guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ. So ŋän cä bäk raar la ɣöö luɔy ni ti kɔn lakin jiön ɛ yɛn gaari. Tiɛ dee Dina Maruac. Dina Maruac cɛ ti jiɛ a wuni ti kɔn dee luɔy dhɔt duany. No. An ciön mi cɔal kɛ ji̱ käny. Palɛ ji̱ rui̱ from today. Duany cuŋɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ci kɔn duany bi mat Dina Maruac mi ci peen. Mɛ larɛ jɛ pan rien mi cɔal kɛ ɣöö i̱ mɛ juɔc kɛ ciɛ pul pɔs. Ɛ jealousy. Wur mɛ dee la ruac kɛ jɛ ruac ɛnan jɛn ciɛ tëkdɛ ciɛ fail. Nɛy tëë kɔn nɛ ca joc kä ŋa̱t kä dhɔr ɛ cɔal kɛ Kobe. Ni ɛn puɔ̱ny nɛ Jinub Sudan ga̱a̱yɛ. Ɣöö diɛ kä joc i̱di nɛy tëë kɔn. Puɔ̱ny ji̱ South Sudan ga̱a̱yɛ kä cuɛ wä naŋ ɛ jɔw enemy. Ɛ lar enemy ɛ ɣöö i̱ nɛy tëë kɔn juɔc kɛ ca joc ni nɛy. Jɛn dee wä lar kɛ ni ya nɛ joc kɛ ɛ ca. Ɣöö jɛn dee wä lar ɛ kumɛ. Mi cɔal kɛ kumɛ wec mi ca ŋi̱eec. Derɛ wä lar ca ŋa juɔc ɛ cap kɛ tɔŋ kɛ taŋ. Ko jɛn jäl kɛ kɛ mäc kä naath ci nɛy tëë kɔn a juɔc kɛ kɛ töŋ dee wä lar kɛ. Cu Dina Maruac ɛ wä naŋ a la dun ɛ nyal. Ko lɔcdɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö Kobe mi nan. Dee nɛy tëë kɔn cɔal kɛ Lɔw. Dee kɛ yi̱ŋ te ni ni wi̱c caarä. Jɛn dee na tɔat kä tiɛ guɔ̱ɔ̱r. Känɛ lɛ tuɔɔk. Jɛn dee na tɔat kä tiɛ guɔ̱ɔ̱r. Tiɛ guɔ̱ɔ̱r lɛ bar kɔn rɔ thi̱n ɛ ciɛɛndan dee kɔn ni nyuɔ̱r thi̱n. Mi ci lia̱a̱ cɛ ben dee na wä ciɛ kɛ mëë di̱t ëëdan ɛ ci ben rɛy lɔɔkä. Mëë jäl kɛn a ma wä nɛnɛ kä gaat mi ka̱n kä leny dee kä nä. Ŋuani jɛn ɛ wä ca kä leny. An kän wuni cieŋ a lɛ nɔɔn tämɛ. An ciɛ bä tɔ̱ cɛ ni kiɛn. So namɔ ciɛ mi liak ciɛ mi no̱o̱ŋ liak thilɛ mi go̱o̱r liak thi̱n kä thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bi na rɔ̱diɛn ba ruacni kɛ ba kä luɔc kɛ jɛ. Cuarɛ ruacni Dina Maruac cuarɛ wudun buɔth bakɛ kɛ palɛ kɛ from today yɛn gaari. Luɔcni wi̱can cäŋ go̱o̱r kɔn wä banɛ ruac kɛ caap cieŋ ruacnɛ kɛ caap cieŋ. Ruacnɛ kɛ gaat kɔn cäŋ. Jiön ɛ gaat kɔn wä yɛn ɛ cuarɛ dun näk kɛ baŋ mi te wanɛ mɔ baŋ. Nöŋ kɛ ni yɛt yɛ wur jäŋ ɛ ko̱ biaar kulɛ bi thuk rɔ mi thok dɔ kulɛ pam nɛn ɛ liak gat ɛ nya lɛ bi liak. Ni nya yɔw mal mi gɔaa lɔ mal rɔ biɛkɛ mal bi ci nɛr kɛ mal. Nyɛ min ci rɔ mi ci tuɔɔk gat nya lɛ bi liak cia ni nɛn te mɛ gat nya lɛ wala ɣöö te mi ca ni lɛl ɛ kɛn ji̱ kumɛ. Te mi ca ni lɛl ɛ kɛn. Kuëth cɛ li̱w ni cɛ ŋa pan kä ca kuɔny la ɣöö li̱w ɛ la chicken. Ca pam ni thokdiɛn ca wee ci kɛn gatdiɛn kɛɛl col rɛy gan kɔn. Gua̱n wä ti gui̱di ja̱ŋ go̱o̱r ta̱a̱ lui̱ kä dun yɛn ɛ yɛn ɛ ŋa̱t kä gua̱n wä ci ŋä gui̱ gat gat yiëë. Ca pam ni thokdiɛn ɛ kɛn ca gatdiɛn kɛɛl ca col ɛ kɛn. Kä Lɔw cikɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ dee ben pot ɛ kɛn ɛ cuat mɛ ca Majur ca nään i̱ dan kä Nasir. Majur mɛ ca nään i̱ dan kä Nasir ca inɛ kɔ cɛ naan nä. Majur mɛ ca nä kä Nasir ca nä kɔ cɛ naan nä. Cɛ jɛn. So kä te diaal ɛ tɔ̱ jɛn ɛ jealous kä jɛn wur nan cɔal diɛn ma ruac kɔ jɛn cɛ pil. Cia ro̱ŋ kɔ bi ŋuɔ̱n yɛn kɔ bi wä yɛn kɔrɛ bia wä jiɔni jɛ i̱ Dina ma ruac. No, cua rɔ dun buɔth a kɛ dun Dina ma ruac. Jɛn cɛ feel jealous kɔ jɛn ram kɛl mi kutɛ kä celebration cin day one. Ni mɛ ci kumɛ wä rɛy lɔɔkä lɔcdɛ cuɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ bɛ cɛ rɛ ni pay. Cɛ nhɔk kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jɛn ba lɔw ku thuu. Bi lɔw bi na yo̱ pa̱a̱r kɛ jɛn mëë ti na ko̱r ni dan ro̱l ji̱ käny mɛ kä lɔw rɔ̱diɛn mat ko̱r. La but ni kuëth kä kɛn la but kuëth kɛn ɛ gɔk kuëth la but kɛ mi kuëth kɛ lɔw kɛ. Ci wä kɔn diaal biɛt kɔ ŋi̱c kɔn mëë wi̱i̱ ɣöö däk malä kä ca gaat kɔn ca kɛ käp kä gaat kɔn ca käp wur na niɛl puɔt ka̱n cuɔl a gatdan. Mɔ kɔn wä mɔ kɔn mi kua wä lun riäw ma carɛ kɛn kɛ wä gat ben tiɛw kä puɔt. Puɔt nan a kuäran. Gatdan mi gaŋ kɔn a kɔn ji̱ kueec mɛ diaal ci ma wä nɛ kä dho̱n nan cuɔl a duɔ̱p lam. A gatdan. Ciɛ jɛn mi wä tiɛɛl a wä käp i̱ ji̱ ben tiɛw kuɔn tämɛ la ruac kɛ ji̱ ben tiɛw. Kä gaarä kɔn kä gaarä kɔn. Dee duɔ̱ɔ̱r dee lät kä kɔn ɛ kɛn dee kɔn dee kɛ wä ben run kä kɛn gaat kɔn ca pieth kɔn Riɛk Macar wä run. Mɛ wä Riɛk Macar wä dɔŋ bikɛ wa kua̱r kɔn ɛ kɛn kual ɛ go̱r ɛ ba nyä. Dee duɔ̱ɔ̱p diɛn kɔn guic ɛ gɔaa wä min bikɛ na leŋ. Ciɛ kɛ mëë ca rɔ luɔ̱ŋ thi̱n gaat ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ɛ jɛn ɛ kual ɛ wä yiɛn Riɛk Macar mɛ dan yɛn ɛ yɛ kɛ duŋ gaan duany kɛ wä cikɛ nyieny kɛ na kɛ kum. Kä gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Today cɛ bä tuɔɔk ɣöö Riɛk Macar i̱ ciɛ ram mi cuɔm i̱ ciɛ ram derɛ kulɛ kään ciɛ ram ni mɛ yɛn kɛ jɛ kɛ duŋ kä ɣöö jɛn i̱ ci na nyieny kä Nasir. Ci ɣöö lar kɛ jɛ ji̱ Nasir kɛ nɛɛkɛ. A ɣöö kɛ nɛɛkɛ. So yɛn gaat da̱a̱r rɛw ji̱n di ja̱ŋ go̱o̱r yɛn ɛ kɔn diaal. Cuarɛ buɔth a kɛ yɔ̱ŋ ɛnan. Kä ciöt mi cɔal i̱ ji̱ käny from today ba lo̱c ɛn ba lo̱c again and again cuarɛ ji̱ nyɔk ɛn ɣöö raar. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi na wä to̱l kä ɣöö bi lɔw i̱ bi rual na kä social media ba tin ti cäŋ ba kulɛ pal lɛny nɛy ti kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Ku yɛn i̱ jɛ cäŋ raan a wä ci ŋän raan thäl päk ɛ kac i̱ kɛ ŋut ɛ kɛɛl i̱ ŋän raan dee mi bo̱o̱r ɛ kac ɛ kac kɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Ca rɛn i̱ jɛ thi̱n ɛ kɛn. Kɛ ɣöö dee mi bo̱o̱r kɛnɛ SPLM a i̱ ɣöö jäl kɛ kɛɛl. Bi raan wee lo̱o̱k a i̱ ɣöö kä ŋän raan dee mi bo̱o̱r ɛ kac. Jɛn bän tämɛ la ɣöö credit ɛ naŋɛ jɛ kä ruaadɛ. Thilɛ gat gan duany mi ŋäcɛ mi ca kuany thi̱n. I̱ ŋä ram mi kunɛ White Army kunɛ direct kä ta̱a̱ thi̱n lɛɛlɛ ŋu jɛn. Cɛ kɛ thiec ya ku thiec jɛ di ja̱ŋ go̱o̱r. Thilɛ mi lɛɛlɛ a gua̱n liakä ni jɛn a gua̱n kuuthɛ ni jɛn go̱o̱r nɔ bi gaat duany kɛnɛ gaat di nääy bikɛ te cuŋä. Jɛn a go̱o̱r ɛn amɔ. Cɛ go̱o̱r bia ka rietdɛ. So jɛn advice dä ma kamɛ yɛn gar da̱rɛ wee cieŋ go̱o̱r yɛ. Palɛ ruɔyni Dina ma ruɔy tɔ cuarɛ kä nyɔɔr riet kä social media. Ram mi kueth mi la yɛn anɛn ŋä nyandɔ la ka käc ran nyirä kɔn kɔn ba mi kueth kɛn. La jiɛ jɛ la nɛn jɛ gɔaa wee kɛn jealousy. Jealousy.com is booming. That's what I see mi la nɛn kä kɛ nyirä ko. Thilɛ reason mi dee ran ben rit kä bɛ luɔy kɛ jɛ ko thil ram mi yial. La gaŋ nan kɛ ja̱a̱ŋ. Ci jɛn. Kɛn ɣöö la ran a go̱rä bä kɔt wi̱i̱ nyandɔ bä nyandɔ campaign kä ŋän ci ran bä luäŋ a campaign. Ko ci lɛ ni gem na mi ta̱a̱ gua̱a̱ mɛ nyin ŋän a ja̱a̱ŋ cä nyi gɛ nuɔri. Nyin ŋän a ja̱a̱ŋ. So na ma jɛn advice kä mi yɛn gaari ɣä. Dina ma ruac cɛ pier ite kä dɛ mi nan tɛcɛ. Cɛ pier ite kä dɛ mi nan tɛcɛ ci ram dee na rɔ buɔth a kä jɛ kä yɛn. Mɔ yɛn ɔ kot kɔɔrɛ te mi bia luɔc ciɛ mi cia luɔc bɛ gui̱n ɔ cɛ buɔ̱m bɛ gui̱n ɔ i̱ ram mi thuɔ̱k. Ciɛ jɛn. Kä ni diaal kɔn ya thok diɛn pat kɔ jɛn la kua na lɛl kɛn kɛ nɛy ti kua do̱r ŋuɔ̱n la cuɔt piny ca kä kɔk ɛ kumɛ Salva. Kɛn kɛ Bol Brown thilɛ kɛ däk nɛy ti kɔn. La go̱r kɛn wä ji̱n ba juk lɔ ka̱p piny kɛn bi nyin wec kulɛ wek kɛ mi lɛny kɛ. Bi na wä ko̱r ki wä gak ni na ci nyiŋ kɛn ci nyiŋ kɛ ci jɛn te kɔn thi̱n ci kɔn te thi̱n nɔm ci jɛn te kɔn thi̱n. Ba la yɛ gɔaa yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn ruac kä social media. Cuarɛ ram mi ci yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋdɛ cuarɛ ja wiaa loc bi group rɛ wä rɔ nyɔ bä raar yɔ bi tension na wä rɔ wä nyɔ läthin. Ɛn ɛmɔ ɛ däk döör däk kɛn döör kɛn. Jiön a bia bot cuarɛ liak gat nya lɛw mɛ ci jɛn kuɛl ɣɔr gat nya lɛw la wur cieŋa. Kä gat nya lɛw ca läŋ. Kuuthɛ ni lɔw go̱o̱r nɔ bi lɔw rɔ̱diɛn ni kärɔ lɔcdɛ ja li̱th lɔw kä jɛn ni lɔw li̱w. Bol Brown kɛnɛ Dina ma ruac go̱o̱r kɛn ɔ lɔw li̱w. Jɛn go̱o̱r kɛ kɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ. Lia̱a̱ lɔw kä jɛn kuɛ kɛ benefit. So jiɔni yiëë wä kapä rɔ̱dun cuɔ̱ŋ cuarɛ kɛ nyɔk kɛ luɔ̱c. Cuarɛ kɛ nyɔk luɔ̱c nɛy ti kɔn. Cuarɛ kɛ nyɔk kɛ luɔ̱c kɔn te kɔn kɛ mi di̱i̱t mi a nhiam da̱a̱ rɛy döör nuɔ̱ɔ̱rä kɛ li̱w. Mi go̱o̱r kɔn diaal ɣöö bi wäŋ kɔn te thi̱n banɛ gui̱i̱ni jɛ ɣöö ɛŋu mi döör nuɔ̱ɔ̱rä ka̱m raar rɛy riɛk mi te kɔn thi̱n. Cuarɛ a wiaa no̱o̱ŋ ni ala ram mi ruac kɛ jɛ ruac ɛnan lat jɛ i̱ ŋak kɛnɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak cuarɛ nyin kɛ la luɔy. Cuarɛ nyin kɛ nyɔk kɛ mi luɔy yɛn kɛ. So jɛn advice diɛ kam yɛn ɔ yɛn gaari. Plus wee ci lɔ di cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ni diaal ɛ kɔn ci ruac. Rɛy dhɔaran wi̱ni mi. Again ŋän riet dɔ̱ŋ ni ɛn a bä tin ɛ Dum Blue House. Dum Blue House ŋän tin bä la yɛ thin yɛ naath. Malɛ yɛn an ɛ la biɛt ɛ kɛ ti kɔn la rɔ gua̱a̱th mɔ. Tɛɛr yɛn mi la lar kɛ yɛ gat tɔŋ ni dɛ. Ŋän nyan dɔ̱ŋ mi ciaŋ ɛn cɛ bä raar. Kɛ mi ci tuɔɔk kä gaarä kɔn gua̱a̱th mɔ ca kɔ. La kɔakɛ ni kä kɛ yio̱w. Ja̱a̱ŋ la kä mɛ na information ni kɛn ti thuɔɔk kɛ yio̱w. Panɛ danɛ ci panɛ jɛ mɛ ci dhɔr mɛ cɛ waaŋ. Ca ŋä lar gua̱th da̱rɛ wä ram kɛl. Cɛ ŋä jiɔ nyan dɔwɛ cɛ wee duel nan te gaarɛ ti kɛ thi̱n kän waŋ kän a cop thi̱n. Cɛ ŋä jiɔ duel ni la te document ni diaal tin ca gɔ̱a̱r ti la nyin cieŋ kɛn diaal pa̱nykiɛn. Kɛ kɛn tin kɔn tin ci ben tin ci waŋ. Cɛ ŋä jiök ɣöö mi tɛɛkɛ mi ba lat thi̱n ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ci tɛkɛ ŋa̱t kä. Tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk. Cɛ wee kɛ document. Mi guɛyä kɛn waŋ kɛn ni document ni kɛn. Cɛ wee gaari ka thi̱n cɛ ŋä lar cɛ la ŋä wur jäŋä la. Kɛ Dum Blue House. Cɛ ŋä jiök gaari ka thi̱n. Ca thiec ca jiök kä ŋu pen kɛ wä kä kɔdä. Cɛ ŋä jiök ci ar bi ɛ tekɛ problem. Mi thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k guɔ̱r ni jɛ nɔmɔ. Jɛn kualɛ jiön yɛ ɣöö Dum Blue House tɛm tɛm bä lat thi̱n ɣöö nɛ kɔn mal kɛ jiɛ cikɛ mal. Kɔ ŋän ciɛn a dee ŋäth bä lɔ̱ŋ kɔ jɛn a juɔ̱r. Mi tɛm mi jiääk mi ca lat ɛ kɛn. Kumɛ ciɛ kɛ mëëdan ɛ cɛ käny raar kɛ pɛth. Mëë cɛ waŋ Blue House kɛ kɛn i̱ cukɛ report. Dee kɛ report mi tɛm mi ca lat ɛ kɛn can ba wi̱c na kulɛ kɔat ɛ kɛn. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö gaarä mi tekɛ tetdɛ diɛn ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö dee kɛ ti. Lakin ŋän cä yɛ bi jiök ɣöö ci ŋut teti ruac yɛ cɛ la̱r ŋän dho̱l ɛmɔ cɛ ŋä jiök ɣöö nɛnɛ. Cɛ waŋ Blue House ba dee kui̱ kɛl. Känɛ cop gua̱n ɛn te nɛy diaal kɔn ca yiɛn. Känɛ cop thi̱n. Cɛ ŋä jiök kui̱ nan te ŋa̱t kä thi̱n mi te document ni kiɛn thi̱n jɛn kui̱ nan ci waŋ. Jɛ ruac ɛmɔ cɛ la̱r ŋä mi yɛn ciɛ maar diaal kɔn ti kɛ Dum Blue House. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi guɔ̱rä jɛ man mi cärä kɛn tɛmɛ. Pan cɛ ŋä jiök bɛ wä irun ciɛ walɛ irun. Cɛ wä bɛ wä irun. A ram kɛl kä nɛy ti kɔn la thök kɛ pi̱w. Ciɛ jɛn ram kɛl kä nɛy ti kɔn la thök kɛ pi̱w. Cɛ ŋä jiök bɛ wä irun. So ruac mɛ jɛn an dee la̱r yɛ ɣöö kɔn ŋuɔ̱nɛ kɛ mi li̱emnɛ kä pa̱n ɛ ti̱e̱nɛ kɔn piny. Mi tɛɛkɛ mi ca ya̱rä kɛn ja̱a̱ŋ a ca gaarɛ ca kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. Thilɛ mi la la̱t kɛ bi kään ti jɔc la jɔc duɔ̱ɔ̱r ti diaal bikɛ jɔɔc. Ba lar yɛ gɔaa ti diaal bikɛ jɔɔc. Lakin palan in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Kuoth malä a tɛ kɛɛl kɛ gaari. Cä yɛ bi jiök ɣöö gaari tɛmɛ ci jiäk kä kɛ, kä cä yɛ bi jiök ɣöö tɛmɛ gɔaa miäk kɛ gaari. Ŋot ɛ yɛt thilɛ mi cɛn ɛ jiɛt thi̱n. So jɛn jɔw na lar yɛ nɔmɔ cɛ ŋä jiɛ bɛ wä run. A ram kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la kɔak pi̱w ti la wa pi̱w la kɔak wa thop kɛ. Mi wä wä run ɛ bɛ kɔn bɛ luɔ̱c mi nan cɛ wä jɛ bɛ bɛ lar ŋä. Cɛ bɛ päl bɛ lar ŋä. Ŋäni jɛn jɔw nan bɛ lar yɛ nɔmɔ. So ŋän bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar kä cuɔm dä kɛ lewɛ kä yɛn gaari. Gɔrɔ yɛn cä lar yɛ mi nhɔk yɛn jaŋ jɛ cuarɛ nyɔk bä raar la wä bia rɔl wä nyɔk kɛ mi bi continue yɛn kɛ ji̱ rɔl la tɔkɔn carɛ ji̱ ti la guɔr kɛ ni na kɛn ti la raan dun mi kuɛ create la jɛn. La liɛp kɛ ni riet tun ni na bi kɔ bä raar i̱ ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ ŋa. Ta̱a̱ nɛ kɛ ŋa ni tɔ̱tɔ̱. Cikɛ nɛ kɔn tin kɔn nhɔk kɛ ni mi lat kɛ kɛ. Kɛ ni ti kɔn ni kɔn na buli ni kɛ. Gaa duany kɛnɛ ɛ la duany gɛ kä kɛnɛ di nä gɛ kä raan kɛnɛ nyiman. Jɛn ɛ kula wee kɛ gɛ luk ci ɔ rɛn mëë danɛ tekɛ li̱th. Ba lɔw jiɔ lɔw mi päl yɛn gaa duany liaw. Kɔn diaal kɔn nyan dɔŋ ti̱ti̱. Kä jɛn ɛ la jiɔ yiëk ɔ ca dee mi päl wä ruacɛ kɛ gaa duany. Kɔ ŋa̱c jɛ riɛmdä. Riɛmdä kä diaal ca maar dap gua̱nan. Kä maarä kɛ kä bä kuɔ kɛ kɔn riɛm kɛ. Ciɛ jɛ. So cuarɛ wi̱c wun ni kɛ mi bia rɔ buɔth a kɛ nɛy ti kɔn tin ca rɔ jiɛl a ji̱ kueer ti la kua kueer na kɛ ni thiet kɛ ba com ni ji̱ kɛn ba ji̱ wer kɛ wä nhiam kä mi lätdi. Ɛ jealousy sandɛ kɛ liw ɛ jealousy.